Tara. Sige. Low tide pa ngayon eh. Naninibago siya. Low tide, low tide. Ay, starfish, Daddy, ah. Where? Wow! Get mo, baby ko. Yan mo. Get mo, get. Oh, tayo. Get mo lang. Mababasa. Ganyan mo. Sige, go. Get mo. Hindi yan nangangagat. Oh, tapos ano? Picture mo siya, Daddy. Video. Ay, ako. Video na lang. Tingin. 1, 2, 3. Starfish. I got one. Medyo tingnan mo dito. May naka-ano. Isle. Na? Ano yun? Ay, nakasle. Ito. Wala yan. Wala yan. Si ate nga. Gusto niya yan eh. Gabi yan. Lumalalim. May yung short ni Adi. Low tide. Sige. Send ko later, ma'am. Ano? Ay, ito pa dito. May one. Get. Ayan, maraming starfish oh. Ito pa dito, oh. Ito, ate, oh, starfish. Ito pa dito. Starfish! Wow! I-enjoy yung mga bulilit. Ayan, fish oh. Maraming fish. Saan yung fish, Daddy? Ayan oh. Masakit. Maliliit. Kaya siguro ayaw na ni Gavin. Masakit. May na... Ayan. Shells. Can I get? Get mo na. Nasaan? Yan, yung mga shells na. Oh, ito pa, oh. May laman yan. Ayan. No. Ayan. Lahat? Ayun, tuyom oh. Tuyom. Yan, yung tayo Wag mo. mo yan, ate, ah. Wag Ayan mo oh. yan, ah. Tuyom oh. Wag mo yan. Wow, sea urchin. Where? Oh, starfish! Starfish! Wala na. Wala na hurt dyan. Wala na hurt. And I have a lot of... Ayan, naka-diaper. Ang dami. Unexpected na.